kirg reisimise vastu on praktiliselt sama suur kui muusika ja laulmise vastu ja reisin ma tõesti väga palju. Iga kuu vähemalt üks kord, kui mitte kaks, kui mitte kolm. Et just hiljuti käisin Türgis tööasjus ja Moskvas ja mööda Euroopat reisisin ringi. See pakub mulle nii palju suurt rõõmu ja naudingut ja inspiratsiooni, et pärast on nii hea lavalt publikule neid emotsioone kinkida. Ja detsembris on tulemas väga huvitav üritus Shanghais, kus tuleb minu soolokontsert. Neeme Järvi dirigeerimisel. See on väga põnev ja ma olen väga tänulik Estravelile, kes aitas mind viimasel hetkel välja ja aitas osta kiiresti piletid, reageeris kiiresti ja kõik sai tehtud, nii et nüüd on kõik kindel ja lennuki piletid olemas. Nii et suured tänud Estravel. Kallis jubilar Estravel, soovin sulle palju õnne, edu, jaksu veel pikkadeks aastateks. Palju õnne!